Саха сирин общественнай палататыгар муниципальнай тэриллиилэр куорат уокуруктара бэйэлэрин кандидаттарын туруоруохтара. Сайаапканы хомуйуу бу ый 19 күнүнэн түмүктэнэр. Саҥа общественнай палата үлэтин сүрүн хайысхатын уонна уларыйыылары Александра Хлопкова билистэ. Быйыл Саха сирин общественнай палататын маҥнайгы ыҥырыытын чилиэннэрин боломуочуйалара бүтэр, бэлиэтэн эттэххэ, сүбэ үс сыл устата үлэлээтэ. Ыам ыйын 20 күнүгэр Саха Республикатын Ил Дарханын эбээһинэһин кылгас болдьоххо толорооччу Егор Борисов анал ыйааҕыгар иккис ыҥырыылаах сүбэҕэ 15 саҥа чилиэни бигэргэппитэ. Бу түмүгэр оробуочай бөлөх тэриллэн салайааччынан Вячеслав Алексеев анаммыта. Бу общественнай тэрилтэлэри кытта бииргэ үлэлээһиҥҥэ улахан болҕомто ууруллар буолла диэн этиэхпин баҕарабын. Правительство нэһилиэнньэ кырдыгар бу кини тэрээһин үлэтэ уонна ол кини бу общество баҕа санаатын кини этиилэрин олоххо киллэриигэ уонна ол туолуутун хонтуруоллааһыҥҥа биллэн турар кини суолтата үрдүк буолуо диэхинэбин. Урукку сүбэҕэ 30 киһи баар эбит буоллаҕына быйылгыттан общественнай палатаҕа 66 киһи киириэҕэ. 15 киһи бу Егор Борисов итэҕэлин ылбыт общественниктар, 15 киһи араас түмсүүлэртэн талыллыахтаах дьон. Итиэннэ 36 киһи хас биирдии улуус бэрэстэбиитэлэ буолуохтаах. Ол онно хомуйуох иһин бу бүгүҥҥүнэн көрдөххө толору докумуоннар биһиэхэ бу инвалидтар обществоларыттан киирэн турар. Ону Верхоянскай района бэйэлэрин представителлэрин эмиэ талан ыыппыттар, докумуоннарын биэрдилэр. Бу 16 чыыһылаҕа дылы 16 чыыһылаҕа биһи туох баар докумены барытын хомуйуохтаахпыт. Уонна бу 19 чыыһылаҕа дылы уже быыбары ыытыахтаах. Саха сиригэр барыта 2000 кэриҥэ общественнай түмсүү баар. Бары нэһилиэктэр, улуустар таһымнарыгар түөлбэлэри киһи ааҕан сиппэт. Балар бары норуот салалтаҕа чугас буоларыгар, аҥардас былааска эрэ сигэммэккэ, тэҥҥэ үлэлэһиигэ төһүү буолуохтаахтар. Билигин государствобыт аһаҕас. Кини этэргэ дылы илиитин уунан турар биһиэхэ общественнай общественнай организацияларга да. Онно биһиги этэргэ дылы сөптөөх маннык эппиэт, сөптөөх быһаарыылар, уонна сөптөөх маннык үлэ түмүгэ көстүөхтээх. Общественнай күүс былааһы уонна норуоту сибээстиир далаһа буолар. Ол эрэн норуот күүһүнэн тэриллибит түмсүү аһаҕас буолара ирдэнэр. Саҥа общественнай палата чилиэннэрэ бигэргэннэхтэринэ, бэрэссэдээтэли талыахтара. Итиэннэ босхоломмут үлэһиттэргэ анал хамнас төлөнүө. Общественнай палата туохха нааданый диэн. Таах себе бу мусталлар, туу да гымматтар, туу да баарбаттар диэн. Сөп. Ол баар. Инньэ диэн хаҥа үрдэ элбэх. Сөп. Уонна буоллаҕына кырдьык оннук буолуох да курдук буолан испитэ бастаан диэххэ. Онтон ити мин эппитим курдук тэрийэн баран бырааҥа испэтэххэ, киниэхэ суолта биэрэр буоллаххына, общественнай палата этиилэрин истэр буоллаххына, кинилэри туһаҕа таһаарар буоллаххына, оччоҕуна бу үлэлээн киирэн барар. Ол аата былаас эптиэ обществоны кытары үлэлиир форматын көрдүүр бу. Бэс ыйын 19 күнүгэр дылы баара-суоҕа икки нэдиэлэ хаалла. Бу күҥҥэ диэри улуустар, түмсүүлэр бэйэлэрин итэҕэллээх киһилэрин общественнай палатаҕа киллэрэр докумуону туттараллара ирдэнэр. Туох докумуон наадатын сиһилии opsaha.ykt.ru сайтан билсиэххэ сөп. Александра Хлопкова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.